abigat mo, Idol Bernard. Aha. Inte manamwen ti presyo ti karne ti manok itangal daw. Market Day iti Laoag City Public Market and Commercial Complex. Presyo ti manok nagtalinaed. Ti buo a karne ti manok ket 220 pesos pailaing iti kada kilo. Ti Adidas 150 pesos ti kada kilo. Ti met pizzo ket 220 pesos. Drumstick ket 220 pesos. Kimol 160 pesos ti kada kilo. Iti met liver ket 250 pesos. Kastamet ti batikuleng 250 pesos ti kada kilo. Ti met wings menupayat ket 220 pesos. Ken ti met tenged ti manok ket 150 pesos iti kada kilo. Dayta pailaeng Idol Bernard, ti presyo ti karne ti manok itangal daw, ito'y tsendan iti Laoag City. Para iti price watch tayo iti Palengke Report, daytoy ni Idol Tony G, Tatak RMN.